ja mul on suur au ja siiras rõõm kuulutada välja Eesti parim toiduaine 2023 kuldmärkide võitjad. Võitjatele omistatakse tiitel Eesti parim ning spetsiaalse kuldmärk siis kasutamise õigus igaveseks, kui tingimusega kasutada märgil aasta arvu, millal tiitel saadi. Esimene kuldmärk. Eesti parim mitte alkoholne jook. Ja lepime kokku, kes tunneb ära, kuidas see oli, kes on kiirem saab endale. Toode värineb ettevõttest, mille ajalugu ulatab aastasse 1800. Oma kodulehel konstateerib ettevõtte, et töötame selle nimel, et pakkuda iga päev järjest rohkem tervise, keskkonna ja tarbija sõbralikumaid valikuid. Ettevõtte panustab oluliselt ühiskonda, jättes maha heas mõttes tugeva jälje ja ka järjest rohelisema jalajälje. Toote energiasisaldus on 43 kilokalorit 100 milliliitris. Toode on 100% vegan ja 100% ökoloogiline. Toode omab mahe toidusertifikaati number 1.2 /13/2548. Kes võtab omaks? Keegi võtab. Täiesti asjatult siis tellitud sertifikaat ja saadud. Toode on valmistatud maitsvatest, magus, hapukatest, maheõntest. Eesti parim mittealkoholne jook 2023 Aura ökoloogiline filtreerimata õunamahla alekokki ja asilt. Tegemist on lihtsalt nii väikese ettevõttega, kes nii arva saab autasusid. Toote kaubamärk konkreetne töötati välja aga 2015. aastal. Toote pakendi värv ja muster on inspireeritud toote sisus kasutatavatest koostisosadest, kes tegi ankeedi. Tootel on eriline sisu ja pikk ja ürgine järelmaitse. Toote retsepti südames on džinnile kohaselt kadakamarjad, samuti kuuseokkad ja männivõrsed ning eriline maitsepukett, kust ei puudu isegi appelsini, koor ja iirise juur. Eesti parim alkoholne jook 2023 Crafters Wild Forest Gin Liigaasi. Palju õnne! Üha enam on ju trend rikastada tooteid erinevate vitamiinidega, bakteritega ja kiudainetega ja tõepoolest toitumisteadlastest koosnev hindamiskomisjon spetsiaalselt selleks loodud pöörab just tähelepanu lisandväärtusele, et mille poolest see toode on lisandväärtuselt erilisem kui toode ise naturaalselt oleks. Ettevõtte ajalugu on päris muljetavaldav ja ettevõttes käib pidev investeerimine. Ettevõttes väärtustatakse kvaliteetset toorainet. Ettevõttel on keskkonnasõbralik ja säästlik lähenemine igapäeva töö osa. Konkreetne bränd toodi turul aastal 1996. Konkreetses tootes on kasutatud looduslike lõhna- ja maitseaineid. Lisandväärtuse seisukohalt on toode kiudaine allikas ja rikastatud D-vitamiiniga. Sisaldab LGG bakterit, ma ei hakka seda nime ütlema, kes teab, see teab. Ja mõelge, analüüside järgi sisaldab toode rohkem kui 50 miljonit elusat piimappe bakterit 1 milliliitris. Ja muuses seda säilimisaja lõpuni. Ka need analüüside andmed on meil olemas. Ning tootes on 30% vähem suhkruid võrreldes turul olevate topsijogurtite keskmise suhkrusisaldusega ja tooteseeria jogurtid valmivad kvaliteetsest kodumaisest piimast. Eesti parim lisandväärtusega toiduaine on Alma Vita Plus laktoosivaba jogurt Virsiku Chia. Valjo Eesti Aasti! Palju õnne!
aasta kuldmärkide kuldmärk Eesti parim toiduaine 2023. Ja seda teeb proua Sirje Karis, aga ma natukene soojendan publikut enne. Nii, pärineb ettevõttest, kel taaskord väärikas ajalugu ja tarbijate poolt armastatud tootebrändid. Kodumaise tooraine väärindamine on ettevõtte üks eesmärkidest. Ettevõtte panustab ühiskonda läbi sponsorluse olulisel määral. Toidukultuuri edendajana on ettevõttel olnud väga suur roll. Toode on pakendatud keskkonnasõbraliku pakki. Tootes kohtuvadki kvaliteetne kodumaine tooraine ja kohalik maitse kooslus. Me kõik teame, et tarbijate eelistused on muutunud ja muutumas, jah? Aga siiski mitte nii kiiresti. Palun, proua Sirje Karis, kuulutage välja Eesti parim toiduaine 2023. Eesti parim toiduaine 2023 on Rakvere. Lihaga ja ma